Ae o le tulaga lena alii e taua, faafofoga foi la, a tau faaleaga le aumaiga e se taitai o saga faatofalaiga, o le mea foi lena e mulimulitai uma ai lava tamai pato ia e o i ai, o le lalau o le valea o le atunuu. Nofo loa lea o le taitai ae. Nofo loa lea o le pato matua. Ae se solo le tamai pato. Ae sese ma aafia ai fua. Ma te i ua, ua maini ai ma, a, ua ala o mea faapenei e te i ai le isi tagata na te nofo, take, a, i ona aao le Tulafono. Ae mafua mai, o le fiafia o le pato matua e fai ituaiga mea nei. Ia, ia te au la ia, pei ona ou fai atu, ae e leaga lava le mataupu e ese lou fiafia ou te, ou te faasoa i ai. O le mataupu lea e fai pea, fai pea e le au HRPP o le fia laulau aivalea. Ese lou fiafia ou te faasoa la i ai i tatou faasoa ma tatou talanoa. E fia le aitalafu a Samoa lea na maua mai i le ganu a Tuilaepa? Over piliona. Tasi piliona, 1.1 piliona le aitalafu na maua i lau ganu. Ioe. A vaai la tatou i ai i le eseese. E le o lau tautala a o le fua mai o mea e te tautala ai o le sili lena ma taua le ia taua. E sao? Ia. E leai, e leai se mea. O le a le aoga o le sugale ae le aoga i se faalavelave? O upu na a le atunuu. Paepae lava le sugale e le aoga i ni faalavelave. Pe tau pagupagu pe o le a le mea e oo i ai, pau lava le mea ia maua e le isi tagata le auga atoa. Vaai la tatou i ai i le faigamalo lea i ai, tou te o lava ma laulau le valea ma le lē aooga ma le leai o ni faailoga, ae, ae siitia lava e le Atua ma faamatila, ae atili ai lava na tuu i lalo lou. Ana tatou o nei i faataitaiga o outou o ni fale, o ni properties. O le a se value ua value ai koe? Pe a... Pe a ni property. Ah. Tusa o lou value maualuga sa e sa e seei ai i le taitai, a o lau faiga lea lea e te fai ai lau faaoloataua ma lau tau faaleaga. Ailoga o koe atoa se a $100 o le toaiga pe a value ni seleni. Ah. Ia, aua leaga e fuafua i le aoga. Ah. Le uiga lena lea ou te fai atu ai. Pe aoga, pe le aoga. A le aoga, ia ua leai se value. Ua leai se mea. Ua leai se value. Le uiga lena lea ou te fai atu ai. Ua matua leai lava se mea. Ia. O le faaauau pea ma le faaauau pea o lana faaoloataua, o le faatupulaia foi lea o le inosia ma le tele i ai o tala a tagata. Ioe. E sao la le... Sao lelei. Ua ka tele foi ua matua. Ioe. O se tagata e lelei ma tele foi se atamai o i ai, a ua matua le aoga lava. O le mea lea e fai e, o le mea lea e fai e le auvaega ia, o le mea lea e fai e le ulupoo lea, lea le au, le au faasalalau ia, o la e faaaoga le toeaina se i tau sue ai ni viewers. Ae e tiga ona faaaoga atu le toeaina ua aliali ia, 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 ia filo ma uaea, pei o le pau, pau o le taavale. E tiga ona faaaoga atu si toeaina ua uma palai, a ua matua alu, tusa ua alu ma rims le mea lea ua i ai. Ona o le naunau e fai a latou viewers, ae tusa ai pe alu ai pea i lalo le tauvalea. A. Tusa, pe alu, tusa e le o toe popole, e le popole ia, ia, o ai foi le igoa o le, o le, o le aualii ia. A, e le popole pe ono alu ai i luga se tamaliiaga lelei pe toe laualuga ai ia se upu lelei mo le toeaina. E le toe kea i na mea. O lau popolega foi lele pe a matamata ai, aua ia, e fai foi mo ka loto matamata ai foi lele o lota fia manao e vaai mulimulitai foi i le toeaina ma, ma le atamai ma le taleni tele o lo o i ai. Ae i lau matau, i laulii uma lava ia e faatalanoa le toeaina, e le oo le latou malamalama i le malamalama la e i ai le toeaina. O le leaga la o le toeaina, ua sau i lalo o le malamalama o le aualii ia, ae tatau ona toso atu le aualii ia i luga. A ua matua taaalo ia le Tatou omai agai i le vaega lea i leoleo. Lea na saunoa le Afioga i le Palemia i le faatalatalanoaga ma Tusitala i le aso ananafi. O lea foi ua avatu lea mai lava le laualuga i lenei taimi le tulaga faapea mai E leai ni leoleo o atu, e ese leoleo la e o atu. Ia, Leiataua, amata mai sou finagalo. O le aga manino lava le faaaliga a le Palemia ananafi ua i ai leoleo la ua o atu ma na ala ona o atu leoleo na, o lana talosaga faapitoa lava i le mataupu lea ia i le maliu o Tuaau. O lona uiga la ua i Samoa ia leoleo i le mataupu lea e galulue faatasi ma leoleo i Samoa. Na pau lava le mea foi lele sa ou tau tilotilo i ai ananafi, e le tatau ona tatou talanoa soo ona ia leoleo ia. Ona o leoleo ia o lea e i ai le latou, e i ai le latou mission, e i ai le latou special mission lea e o atu i Samoa o le suega o le tagata na maliu ai ia Tuaau. Aemaise foi la ia team lea ua faalogo atu lea ua i ai le team lea ua tofi. O mea ia e le tatau ona tatou talanoa tele i ai aua leaga o galuega faaleoleo foi lele o le suega o se mataupu o lea e faapopoleina ai le faigamalo, aemaise o tatou uma lava. Ia, e pei la ia te au ia, o lau lena ia, ua lava lava le tatou iloa o la ua i Samoa leoleo, ua lava le tatou iloa o la ua fesoasoani i tatou leoleo, ae le tatau ona tatou tailo i ai. I lou manatu o se vaega e tatau ona tatou puipui i leoleo ia o atu i Niu Sila ma le latou galuega la e fai ina ia vave ona maua le tagata lea. Ia, faafetai Leiataua. Ou te iloa foi la na manino le manino ia o le faasoa a le a le Afioga i le alii Palemia. Ia, ae ou te le o malamalama po o le a tonu le le naunautaiga o tua o le o le faa, o le le malie ai o le tagata lea e fesili soo i le mea lea. A, o le le malie o lona loto e afua ai ona fesili soo i lenei mataupu. A la ua silafia, o la ua i Samoa leoleo. Tusa ou te lagona o le mea lea e manao ai le aufaifesili ia, o le faapea mai o le Afioga i le alii Palemia, o leoleo toalima ia, o foliga ia. Ia, lako igoa ia. O lako igoa ia. Tusa ou te iloa o le mea tonu lava lea lea e mananao i ai. Manao ia matua single out mai lava, ia ona faaaoga foi lea o le, a, aua leaga e tasi lava lea o le mafuaaga e ala ai na manao se i, ia ona faataamilo foi laia lea o saikolosi foi lele e taumafai e faasese ai mafaufau o nai leoleo. O le isi vaega e i tua o le mea lenei, o le mea o le, e sau ai a tou fesili, e sau foi i le gagana, tou te, o outou isi tagata e tou te le talitonuina saunoaga a le Palemia. Pei fesili masalosalo. E sau lava i lau faafesili ma lou fesili soo, e te le lava, e le lava le tala lea ua fai atu iā oe, ioe, o lea ua i ai, o lea o le a fai suesuega ma mea uma faapena. Ae o le mafuaaga foi e ala ai ona matou tagofi atu koneti outou ia e fesili i mea ia ma mea ia e faifai e isi aualii ia i faatalanoaga ma Tuilaepa. Lau tau, ou te fai atu sao lava, aua leaga o mea ia e fesiliseli soo ai lava Sioeli ia Tuilaepa. E le sau la Sioeli e sau e fesili ia Laauli aua leaga e leai se fatu e sau e fai ai le mea lea. Ae pei la lea e faaaoga mai outou ia tou te omai tou gagaga mai, o le mafuaaga foi lena e ala ai ona outou faafofoga mai. E matou te atu a matou tala, na uma lea nofonofo le tagata la e tau faaosooso i le mea lea. Ae amo ai e oe le amoga o le upu ia ma le tele o tala ma mea uma faapena. A o le fesili i lou mafaufau, e te le enough ia ma e lava ma e malie lou loto o la ua saunoa, let them, let them run le process o ia mea. Faatoa tatou lalaua le pepelo o le afioga i le Palemia pe a tou faafofoga atu ua toe foi mai leoleo. Leai ma se mea na faia. E sao le ietou? Ia. A o lea la tou tagofi lau le pepelo ma tou, ma tou fesili masalosalo. A o lele lava e le i kilia lelei mai Sam i le faamasinoga lea na fai nei. Ua laga a tatou tanofi e koneti mea uma lea ia tau. Ia, o le iuga. O lea foi e i ai isi siusiu lea e kau te faatalitali uma ai, lea na tau maua nai au fesootaiga ananei mai Samoa, na i ai le hearing na fai ananei. Ia. O le susuga ia Samuelu. La e le o mafai lava ona alu i tua mo le silafia e le toatele. O le uiga la o lau tala, aisea kou te le o ai e ku'i fesili lena mea? Aisea mea koe? Aisea mea kou te le o ai e ku'i fesili pe aisea ua saga faafalepuipui ai le tama lea? O le a le mafuaaga? O le a le mafuaaga ua oti ai se tagata ma mea uma faapena? Faamalulu atu pe a faapea tou te faafofoga mai o matou tetele atu ia outou ia tou te o tou fai fesili. A o le upu moni, ua uma foi ituaiga faamatalaga ma ituaiga upu ae tou te o lava. E foliga mai o la e i ai le tagata la e nofo momono atu fesili ia ia outou tou te o e fesili ai. Now, e le, o le uiga o le tala lea ou te fai atu e leai se, a o le fai soo, a o le fesili lava nei e tasi. O taimi uma lava e le fiafia ai Tuilaepa i le mea lea, e omai foi toe fesili. Ioe. Tusa o lea tou te, o tou te, e sasili ai ia te au na tou o e tou fai a Tuilaepa e run mai tou article e tou te o e faasalalau ona sili atu lea o lena. Ae maumau fua le taimi tou te tamomoe ai fua ma faagasu ai i totonu o le ofisa o le, o le afioga i le Palemia. Nisi, nisi lea ou te fai atu ai tulou e le aafia uma le toatele. E i ai lava nai faafetai i le uso ia Savea, a Gana Savea ma, ma, ia, ma nisi lava e toatele foi o outou la i ai le, le e eseese ma felagolagoai mai fesili faatupu manatu i isi taimi. Ae, ae na ona ta fai atu, se ta te faanoanoa ia o le ituaiga level lea ua i ai, pei ua leai ni a outou suesuega lelei tou te sailiiliga ma fai research, ae na o le tou vaavaai i luga o le social media, ona tou, a, ona tou okooko mai loa laia lea i ai o mea la e ta post e fake pages. Na la le ta fai atu le ia taua. O le o soo ma fesili soo nei mea i le Palemia, ua lava foi lena e tau mai ai le faailoilo, o oe le isi tusitala e te lē taliaina, e te lē talitonu foi i saunoaga la ua saunoa mai le Afioga i le Palemia. E sao lelei. Aua o lea faatoa te au i le fesili lea faapea foi lele pe moi ua faamalolo Lio. Ae na ou toe tuliloa le fesili, fai mai faatoa ese ma oe ia Afamasaga. Na tali e Afamasaga, a, se i toe silasila i ai i mataupu. Ia te au la ia, e le tatau ona o ese ma oe ia Afamasaga, e le i maua le tali. E tatau lava ona toe fai e Afamasaga, ua tuli ea Lio pe leai. A, e tatau lava ona tuitui e Afamasaga, e aumai i ina le tali, i lo le faaselemutu i o, ae aumai faauma mai i i. Lena. Aua e sa tatau ona maua mai tulou lava, a i ai se isi e tatau ona maua mai ai le tali sao o le, o le tuli po o le faamavae po o le a lava o le, o le, o le, o le uso ia Lio Faataumalama. O Afamasaga o ia la e act i le taimi lenei. Ae afai o lea na pei na ave le faafesili le, le talia saoa mai o ae omai toe togi mai i le afioga i le, i le, i le Minisita o Leoleo, le afioga i le Palemia. O le mea la lea i tua o le mea lea o le tou omai mananao e saga fai ai lava tusitusiga tau faaleaga ma tau faamaasiasi, agai i le afioga i le Palemia. O le uiga la lena ta te fai atu ai, e le i lava ea le la saunoaga ma faapea mai, o la ua i Samoa po o faasolosolo atu i Samoa, tatou faatalitali laia pe fai se suesuega pe leai. O le tali sao lena. Yeah. Tatou faatalitali pe fai pe leai. O le isi vaega, o lea e le i taitai lava, o lea e faagasolo atu ma tulaga faapena. E i ai ia i latou o lea na fesili mai po o maua se tatou komesega, leai. E le i maua. E le i maua se tatou komesega. E le i maua se tatou komesega, aua foi tou te sa'i ma tou faafofoga, aua e i ai nisi na ou vaai atu ua, ua le fiafia lava ina ua saunoa le Afioga i le Palemia ananafi e faaaoga ai le upu lea o le komesina. Aua leaga e sao sa saunoa le Afioga i le Palemia ina ua tali fesili ia, ma faapea mai, o se tala, o se talaga a le komesina, ia, se tuutuu tele foi le tofa ia te outou, e le i tofia se tatou komesina. Ae e i ai le taimi o le talanoa a le tagata, e mafai lava ona faaaoga lena terms in, i, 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 e faasino agai i tiute o le tagata la e na te tauavea i le taimi lenei. O tiute la e ave e Afamasaga, o tiute faakomesina. So, e, e, e mafai lava la i le gagana ona tago le Afioga i le Palemia, o ia foi o le Minisita, e oo foi ia te au ma au i le isi taimi. Yeah. A ka le lava foi tau lea mea o le acting, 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 toeitiiti broken ai ma se isi. Ia, e salagi lava i le upu lena komesina. Ae e le o refer i, i le tofiga ua fai, a la e refer i tiute. O tiute ma malosiaga lea e uu e, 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 e Afamasaga i le taimi lenei, aua e sili ai lou tatago e toe faamanino le iataua. Ia, e nofo filemu ai foi, se o ni a tamai mea a vaai atu foi ua aumai e le toatele ma pei la aua tou te, aua tou te papago tele i mea faaletaua tele. Yeah. O le title ia ma le le title ma le, ma le komesiga ma le le komesina fai mai ai ia le kakama o a a toeaiina o vaa o papa vaa. Se o lena mea ia e le o se, e le o le faamuli lena o atu, o le lauamanu le mea lena. Ae le i tofia fua se tatou komesina, o la lava e vaai e Afamasaga le Matagaluega o lo o taoto foi iā ia malosiaga faale-komesina. E taua la le tatou malamalama i ai i mea na. E mafai e Afamasaga ona fai isi faaiuga, lea tou te faafofoga atu i le saunoaga a le Afioga i le Palemia. La e mafai i lalo o le capacity o lona, o le o tiute la e na te vaaia, e na te mafai ai ona fai lea mea, fai lea mea, fai lea mea, ma fai lea mea. Whether pe tatou te fiafia pe tatou te le fiafia, e le mafai ona taofia ai le faatonutonu folauina o Matagaluega ma le operations a leoleo. Pau lava la le mea ia e tatou te faia, o le tatou onosai ma tatou tatalo, ia oo i le aso lea e tuupoina po o afea, e tofi ai ma faailoa mai se tatou Komesina. Komesina. Ae mo lenei taimi, ia, maua pea le onosai aua la le tavaai atuga ua toatele lava nisi ua ua tau faaoa i le ta o latou finagalo ona o le address e le Afioga i le Alii Palemia o le e tusa ai o le talanoaga ananafi lea Tuuu. Leai, e le i foi, e le i kofia se tatou komesina. Yes, e leai se tatou komesina ua kofia. E le i kofia, e le i kofia. Ae i le taimi lava foi sa sa saunoa ai le tatou Palemia ua i ai le ua i ai le team foi lele lea ua assign faapitoa lava i le i le suesuega lea. Sa ou manatu e i ai se tusitala e oso loa vaai po o ai lea e taitaia le team lea. Ioe. O mea o mea taua na. Manatua la ua laga la la ua faasoa le issue. Ua leaga lea ua tatou lea la ua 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 tau ua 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 gegefu atoa loa la le tatou vaai po o ai lea e taitaia le team lea. Ia ma fai loa lea o se faitioga foi, ae sa tatau ona faamanino loa la po o ai lea e taitaia. Ma ia tatou manatua lelei o le team lea ua ua tofi, o lea e galulue faatasi ma tagata ia o atu i Niu Sila. Leiataua sa sa ae ina ua faatoa malo le faigamalo, la ua faasoa atu le vaega lenei. O le Na ou fesiligia sa maua le taimi ma faasoa ai ma ma le Afioga ia Afamasaga, e le o luga o le tatou polokalame, manatua le taimi ia na fesootai, na maua la le talanoaga i tua. Ia la e faafofoga mai foi le o lo o vaaia le Matagaluega o Leoleo, lea la ua faasoa atu se tasi o vaega faatauaina na ma talanoa ai. Na ou fesiligia ai ina ua pale mai o ia lea ua fai ma Komesina e vaavaaia faaletumau, na te vaavaaia le Matagaluega faatoa uma, ioe, faatoa maea lea o le tatou faiga palota foi lea o le snap elections. Sa ou fesili tonu lava lava i le ma faasoa i tua, o le a sau faatofalaiga i le mataupu lea, aua e pei o le mataupu lava lea lea ua gugulu uma ai ma tele ai lava aa e koneki le mataupu lea, le hit and run. O le a sau oe faatofalaiga ese mai mea na fai e Logo lea sa tou galulue faatasi ai? O le tala lenei ma le upu a le Afioga i le Komesina o lo o vaavaaia le Matagaluega i le taimi lenei faaletumau, Acting Commissioner. O lana saunoaga lenei na fai mai ia te au. Asiata, o lea ua maea ona ou tapenaina le pepa e toe ave i le Kapeneta ina ia faatumauina se fautuaga e ave i le Loia Sili e aumai ni leoleo mai fafo e toe suesue le mataupu lea. Lea ua ou tago faailoa atu. Leaga sa i ai le ma faatalanoaga lea taua na tuu na loloma. O le faatalanoaga lena na tuu e sau ai i luga le information lea. Ia ae malie maia lau Afioga i le Komesina Lagolago po o le Acting Commissioner, lea ua ou tago faailoa. Ma le, ma le tau confuse foi lele ma le feteenai o mafaufauga. Pe a faapea la o le faailoa lea ou te avatua, o le faailoa lava lena la e tumau ai le faatofalaiga a le o lo o vaaia le Matagaluega o Leoleo. O upu nei na ia saunoa i ai, ua uma o maea ona faailoa, na ave, o le tagata la sa ave i ai lana pepa, na ave a o vaaia e le Afioga ia Mulipola Anarosa ma Toelupe Onesemo, le taimi lena lea siimai mai ai le Afioga i le Palemia i inei i Niu Sila. Ok, na ave ai lana pepa e talosagaina e toe faatumauina le fautuaga lea sa i ai muamua e ave agai i le Loia Sili, aua leaga o le Loia Sili na te, le ofisa lea e process ina le mea lea. e avatu le au suesue mai fafo e toe faia le suesuega o le mataupu lea. Ou fai atu loa lea ma lau tala i ai i lau fesili i tua i le ma faasoa, o ai la e tatau ona i ai? Now, here comes the most important question le, le kau ke a. O ai la e tatau ona i ai? Ia te oe manatua lou ke fesili ai. Ae o le saunoaga lea na tali mai ai Afamasaga. Asiata, o la foi ua uma ona ave le fautuaga. A omai tagata ia, e faasee uma ese lava matou. O le upu lea na faaaoga ia te au i le ma talanoaga. E o ese uma lava matou, including he himself. E matou te o ese uma lava, ae o le a ave se fautuaga e tofia se private komisi o i latou ia faapea e o mai e saofafai ai i e fesoasoani i tagata ia e o atu e fai le suesuega. A o matou uma lea na lavevea uma mai i le lio lea a o i ai logo, o le a matou faasee tuagalu uma ese. O lea la ou te nofo ma le tala lena, lea ua ou faailoa atu publicly. O le tatalo lea ia taua, o la la e faataunuu lava e Samuelu le mea lena. Pe afai i lenei taimi, o lea ua faafofoga atu, ua saunoa mai le Afioga i le alii Palemia, ae leaga e le o faapea o details mai le saunoaga a le Afioga i le alii Palemia. O la e ave lava le faamamafa ma le faaaloalogia e le Afioga i le Palemia, o le o lo o vaaia le Matagaluega i lenei taimi. But o upu ia o le ma talanoaga. Fetaui. Lea ua tatau ona faailoa atu. Talafeagai le pe afai o foi le tofa lena i le tatou sui Komesina o Leoleo. Manatua foi o lea na laga mai i le Kapeneta foi ia Tuala a, le aumaiga o leoleo mai fafo. Fai le faaiuga a le Faamasino ia Kalasa, o lana fautuaga foi lena. Saunoa le Palemia o Laauli ia Malietoa, o lana ia foi lena finagalo. Afai la ua o faatasi le tolu lena ma le finagalo o le sui Komesina, ua talafeagai. Ia lena la, lea la, o au la ia, ou te le o, ou te le o popole tele lava Leiataua mo le taimi lenei, e le o gaee foi. Pau lava le upu taua la ua ia, ua ou faalogo atu i ai e tau e ogatasi ma le faasoa lea, 5 pe 6 masina talu ai, ua fia foi masina talu ona tulai mai le... O lea ua alu le 8. 8, ia, 8 masina talu ai. E pau la le vaega taua i lou loto ina ua ou faalogologo atu i le aso ananafi ua faasoa le Afioga i le Palemia, o la foi ua select le komiti. Komiti. Soon, e kau ke iloa ai le komiti. Ioe, e kau ke iloa ai. Ae a alualu la suakaga o le vaatele, cause here's the thing. A alualu la suakaga o le vaatele, ae o ka faalogologo atu i le sau sao o le komiti, aua leaga o lea e saunoa lava faalauaitele le Afioga i le Palemia. Aua e mafai lava ona ou tofia ona o malosiaga faale-Komesina, faataitaiga. E mafai ona faaliliu le upu lea na saunoa ai le Afioga i le Palemia, la ua tofi e Afamasaga Leiataua. E mafai ona tago ia e tofi, ae le include ina ia. Ia. O e maua mai? Because e moomia le tatou manino tele i le faauigaga o upu ma leiga ma vaileiga, ina ne i mao foi le tatou sa'i. Aua e mafai lava ona ou faapea, ia, o le Komiti lea, ona o lea sa ou i ai i suesuega muamua, ia pe sa ou tau aafia ai, ou te le i ai. Ia ae leai oe lea e tau te, leai uma lava matou nei, ia ae omai ni tagata fou. E tau, Ia, ma e, it can be like that. Ia,